Azul fell-awen, ansuf yes-wen ar la chaîne Sisi. Ass-agi ad xedmeɣ l'omelette s uyaziḍ. Ad teddmeḍ arḍel n lbaṭaṭa, ad tebḍuḍ en petits morceaux, ad teqli. Yiwet n tebṣelt, tlata tfednan n ticcert, amursu uyaziḍ amellal-nni deg yedmaren, setta tmellalin, cwiṭ ufermaǧ cheddar, cwiṭ ufermaǧ daɣen amellal-nni, lqaqer, ifelfel aberkan, cwiṭ n lqerfa, curcuma yakk gingembre, yakk lemleḥ. Ad nebdu tura s la sauce blanche. Ad tuqmeḍ cwiṭ n zzit di tqaṣrunt. Ad tesmiḍ tibṣelt-nni. Ticcert. Ad teqliḍ cwiṭ n lebṣel daki. Mi yeqli lebṣel-nni, ad s-ternuḍ imurṣuyen-nni uyaziḍ. Akka, ad teqliḍ yakul. Ad ternuḍ les épices-nni i d-heggaɣ, leɛqaqer-nni yakk. Ad s-tuqmeḍ cwiṭ n lemleḥ. Akka. Mi yeqli yakk uyaziḍ-nni mliḥ, ad s-tesmireḍ cwiṭ n waman akkaki. Aman iḥman. Ad t-teǧǧeḍ ad yebdu. Atan yewwa uyaziḍ-nni yakk la sauce. Atan. Kkseɣ-d ayaziḍ-nni, sefruriɣ-t. Atan. Tura ad d-rẓeɣ timellalin. Nuqem l'omelette. Nniɣ-akent setta. Mbeɛd kul yiwet ad texdem ɛla ḥsab tawacult-is, ma yella meqqret neɣ meẓẓiyet. Cwiṭ n lemleḥ. Cwiṭ kan, axaṭer llan ifermaǧen. Ad d-rnuɣ afermaǧ-nni, mbeɛd ad kent-fkeɣ le lien di la vidéo. Ddaw, afermaǧ-nni xedmeɣ. Fromage fondant. Fromage blanc. Akka i la ifettin. Akka. Ddmeɣ-d 100 grammes. 100 grammes ufermaǧ. Tura ad as-rnuɣ afermaǧ-agi akka. Ad as-ternuḍ la sauce-nni ideg i ssewweɣ ayaziḍ. Akka. Ternuḍ lmeɛdnus, tameqqunt n lmeɛdnus. Tusemma tura l'omelette-agi, ad s-tinimt c'est une simple omelette, nettat non, nettat teččur les vitamines, les protéines, c'est un repas complet. Win ara t-yeččen d imensi, yečča kullec. Akka. Ad rnuɣ cwiṭ ufermaǧ. Bac ad yefsi akk zdaxel. Tura ad smireɣ lbaṭaṭa. Lbaṭaṭa kul yum ad kent-qqareɣ, ma ad teqlimt tessusumt-tt akka di lkaɣeḍ, tecreb yakk cwiṭ n zzit. Lqelyan n waṭas diri-t, mais Tzemremt ad tesneqsemt zzit, tettuqimemt le papier absorbant-nni. Atan tura xelḍeɣ kullec. Ruḥ ad tessewweɣ tura. Atan tura uqmeɣ ameqli, uqmeɣ cwiṭ n zzit, akka teḥmu. Ad smireɣ nnefs, ad sneɣseɣ d'abord i ufarnu. Axaṭer ilaq ad wwent tmellalin à petit feu. Akka. Ad smireɣ nnefs. Ad zuzreɣ ayaziḍ-nni akka sufella. Akka. Akka. Tɣummeḍ yakk. Ad ternuḍ tayeḍ sufella akka. Aḥric i d-yeggran aneggaru, ad ternuḍ sufella. Voilà. Ad tt-neǧǧ tura teww. Ma tewwa ad d-uɣaleɣ ɣur-kent. Attan tura tewwa, tewwa l'omelette-nneɣ. Arǧu, ad tt-id-bḍuɣ ad twalim zdaxel. Attan. Atta. Teččur d afermaǧ, ayaziḍ. C'est un repas complet i warrac wala imeqqranen. Ur ilaq ad tḥeqrem imi d l'omelette kan dayen. Teččur les protéines, les vitamines. Ma teɛǧeb-ikent la vidéo, uqmemt-iyi j'aime, abonnimt à la chaîne Sisi. Ṣaḥa fṭurkum, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit. Ar tufat. Tanemmirt-nwen.